Bawana benena, alena yolo masessa, cabu-cabui, tagappui ajena benena. Weh, hati-hati ki sayang. Ini masih cinta melekat. Tetapi sisenna malereni ero cintae, berubahni benena kasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo lobe. Ado-ado balinna bere sellengeng. Pakkoling fema di, pawaji tu bali tu bere sellengeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi ahallallahu nikah wa harrama syifa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahmah wa syafi'il ummah, muballighin nubuwati war risalah, waj'alna wa ashabar ruqyati wa hadhihil ummah marzuqina bis sihhati was salamati was sa'adati wa rabitati fid dini wad dunya wal akhirah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa ba'du. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Saramae, Lamiku. Seluruh pemangku adat, pemangku syarat, para undangan yang sempat hadir. Saya hormati teristimewa pengantar mempelai laki-laki dari Palattae Bone. Dan yang berbahagia pada hari ini, alena dua botting, seddi makkunrai cantik, seddi kallolo garetta. Coba gare tita-ita. Nalani mabonde-bonde. Natuli coba cabe tu. Budi Amin, tetangga gare ita aja. Ya moro isappa. Hah? Bangsa namo ya deh. Belana ya deh, bela egana kampung, nalalui. Ero Palatta itu iliweng Lapri. Lalo macawe ni Sinjai. Kurang lebih 20 kilo lagi Sinjai. Naegana kampung, kecamatan, lintas kabupaten, lettu ke Serama. Tentu narekko itanai, eh Budi, magi ro mabela ladde mappasa lettu Serama, de gaga ro pasa ko kampungmu. Makkeda Budi, maluang masakka pasae ko kampungku Palattae ri Kota Bone, neke iya palancuka lettu Seramae. Nasaba makkunrai kusappae, makkunrai jenceng pattapi sere passeru. Aga yaseng? Macca duppe to pole, pamuju tolla. Bangsa naleppa nai. Jadi, kita. Tegero yaseng makkunrai jenceng pattapi sere passeru. Ya ko engka to polena jenceng pappada pattapi. Reppe, pura bette sanggarae, pura ebbu kopi namo de isuro ko lakkai. Makkunrai bangsana yang malebbi. Jadi ko makkunrai ijokka bolana anak dara, natirota lari no duppaki ko adengengi fikiri-fikiri gini. Iya. Tapi ko anak dara to jokka-jokka kunjungi bolana, natirota matteru mappulo barittama. Ayo kasih. Berarti lari tama mappallawangi. Panappi tu dua dengenna ugie, Seramae, nappi tu dua dengenna Seramae, podangi silessuretta pole-pole. Maladde napakalebbi yasengnge to pole. Magi na dua dengenna, tiba-tiba ammani engka foto polena matu pole Bone, pole Palattae, natakko cappu golla kessi, laloi laleng ijokka minro ko bali bola. Agar kessi. Siapa pitana? Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikenna orane mabonde-bonde to. Ko apakku biasa bottingnge, seddi cacau, seddi capaja. Budi, de tu namagaga, ku Seramae de namagaga lesse palanggana bolae. De namagaga malere palacana bolae. Yako botting paruma palesse. Nekke parellu tapahang, Iya ko kota na Wajo, nappi tu ipapperri-perri tauwe ko pura botting jokka massera-sera kubur. Magi na maseke, loi ipase bottingnge, makkada namotu botting paru mate to. Jangan sampai muturusi asema-asemakemmu sibawa botting paru, pa lewat tu semangenna ko botting paru tauwe. Tuli lomi wenni, tuli lomi bosi. Biasa siselero lipae. Lipa bate jokka ko makkunrai, lipa paleka jokka ko rane. Mato to matu makkada biccu mi tundi maga pedi to matu isi bukutta madari siselero nadi sedding. Iya mani nasadar makkada sisele isi buku ya asera mani. Mangare mani nasedding. De massempajang subuh. Tidak ada dispensasi di dalam Islam namo botting paru fardu to massempajang. Kemudian Pak, ero sempajangnge de gaga alasan de pigau. De sisa gaga alasan. Namo botting paru, tidak ada dispensasi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Di dalam Al-Quran tadi difirmankan oleh Allah, telah dibacakan oleh saudari pembaca suci Al-Quran, wa min ayatihi, surah Ar-Rum, bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia berpasang-pasangan karena sesungguhnya manusia itu saling membutuhkan. Pangulutta Adam ripancaji ri suruga. Dena gecco nyameng onrong suruga, agi-agi accinna engka. Semua fasilitas di dalamnya terbuat dari intan permata berlian, emas, tetapi de ulle tenang nasaba silalena bawang de gaga pasanganna. Iya mani natenna pangulutta Adam. Diambil seddi buku roso abiona, dipancaji makkunrai. Nappi tenna pangulutta. Jadi ko kaburane manyameng naseng alena de gaga makkunrai. Namo de gaga makkunrai bahagia to tenna to makkunrai pabbelle gitu. Iya. Sesungguhnya tidak bisa orang bahagia tanpa pasangan seorang perempuan. Itu fitrah kita. Kecuali tidak normal. Kalau dia itu tidak normal, nah, dijadi. Jadi saling membutuhkan. Litaskunu ilaiha. Memang tujuannya untuk ketenangan, kebahagiaan. Keduanya bisa tenang, bisa bahagia. Itulah tujuannya napappasang-pasang ata na Puang Allah Ta'ala makkonorang. Tetapi bagaimana sakinah ini bisa langgeng? Wedding mannennungeng yaseng kebahagiaan di ita Budi, mawaddatan warahmah, cinta dan kasih sayang. Pelihara cinta dan kasih sayang. Kalau cinta saja, ada batasnya. Orang cenderung mencintai sesuatu, apa yang dia pandang, apa yang dia saksikan, dan apa dia rasakan. Ketika berubah pandangannya, juga perasaannya, maka akan pudar cinta itu. Iyatona mega-mega wettunna botting paru, wai, masumange ladde irita. Pappada lamari sigandeng, tegi-tegi jokka bonena nagandeng. Sisenna engkana wijanna benena, makkafuru-kafuru ni olina, mabbobeddarakko ni cekkonna, yakko loi jokka pasa tapangnge, loi jokka mabbottingnge benena, nappa lo lango mani ko bali bola. Yakko mapeddi babuana benena, alena yolo masessa, cabu-cabui, tagappo ajena benena. Weh, hati-hati ki sayang. Ini masih cinta melekat. Tetapi sisenna malereni ero cintae, berubani benena kasi. Luanna mbo matammu. Tegi mutaro matammu. Ikko ulu itaro. Iyanaro yapparelluang yasengnge kasih sayang. Kasih sayang ini lettu nenek-nenek tomatoa, namo de'na nasideppe, tettai sideppe. Namo de'na napegau iyaro seddie, namo sipattungku pulekke mani, yang penting sipammase-mase. Ini namanya warahmah. Inilah yang sifat yang dimiliki oleh Allah, sehingga namo maga jana ampena atanna, de'to na langsung nacalla. Tetap dikasih kesempatan untuk bertobat. Iyatona napake indo'e, namo maga jana ampena anakna, de natutturengngi, makkeda, "Be, rasa-rasaku tampu kombo, wettummu si ujajia pallawangenna tue namate." Jaji kosi, biasa pasedding tengnga benni ka massusungeng 10 namo'e ko lekke'ku de uweneddingi, yang penting tennamuiki idi ana'e. Na yakko mappakere-kereki ko indo'ta, tetap dia tidak berubah kasih sayangnya terhadap seorang anak. Bahkan ketika dia melahirkan anaknya dalam keadaan cacat, tette'i napoji anaknya. Ini yang namanya kasih sayang. Iyanaro maladde taperhatikan. Budi? Makkeda tu tomatoa rioloe. Iyaro idi orane ukuran kemuliaan seorang suami sejauh mana ia mampu memuliakan istrinya. Anda tercipta hari ini sebagai statusnya berubah menjadi suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Anda punya tanggung jawab bukan terhadap keluarganya ita, tetapi kepada Allah. Wettummu ijab kabul onna, Budi, koko tu Puang Allah Ta'ala majjanci, makana ipasyahadaki, ipabbaca Quranki. Berjanji di hadapan Allah, siap menerima amanah seorang wanita untuk menjadi, kujadikan sebagai pendamping hidup. Idi natu missengi ja'na decenna. Tega tomatoanna ita. Tega tomatoanna ita ko. Oh ye, oh sinai macantik, namo tomatoanna macantik to. Tega bapakna? Olleleni pammasena Puang Allah Ta'ala. Kita kirimkan Fatihah ya kepada almarhum. Seandainya tuo mopi almarhum, alena paling bahagia mita anakna. Al-Fatihah. Budi, makkunrai cantik itu dako seddeta tu lahir dari seorang ibu. Ini mertua kita. Alena tu tampu ya asera uleng 10 essona, penuh dengan kesabaran dan perjuangan. Itu to mattampu e biasa tu namo maga, Farina de nengka nasalangai tampuna. Biasa lalo habbuat to mattampu e tetti we matanna, bukan rasa sakitnya, bukan karena apa, rasa sakitnya yang bikin menangis, tetapi apa, kandungannya. Maka de toro gana magaga idi wettutta. Lettu najajiang, lettu napawekke, mancaji anak dara nasarakkaki. Jaji namo maga pappojitta ko beneta, aja lalo tallupoi matuatta. Lebbipi pappojitta ko matuatta. Iyena maderri nallupai to mallebinengengngi, nabbu mappallaung. Luar biasa caranya mencari rezeki, tetapi berkah tidak ada. Karena apa? Dia mengabaikan mertuanya, dia mengabaikan orang tuanya. Na makkeda Nabitta, "Ridallahi fi ridal walidaini, wa sukhtu rabbi fi sukhtul walidaini." Na iya riona Puang Allah Ta'ala, taggattungngi ri riona to dua pajajiammu. Makkoto gellinna Puang Allah Ta'ala, koe gellinna to dua pajajiammu. Mega apa to botting, maladde napakalebbi benena na tomatoanna. Mega makkokkoe makkunrai, ipakalebbi ko lakkenna, nakkeddirengngi matuanna. Biasaki mita makkunrai matempo ko matuanna, Bu? Hah? Biasaki mita makkunrai nacaca matuanna? Biasa, ko tegai? Oh, wasa ko monri ta mega. Iyena maderri barakka'na makkunrai ko makkoi. Jadi pasakki, makkeda tauwe, ko seddi dalle wettu mukallolo, genne'i 10 ko pura ko botting. Salah satu kuncinya, iyaro indo'ta, ambo'ta, Puang mallinota idi rupa tauwe. Sidappi ko Puang Allah Ta'ala ko geso'na subhana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Pura napettu Puangnge dega wedding risompa sangadinna iya, alena Puang Allah Ta'ala. Wa bil walidaini, dan kedua orang tuamu. Ihsana, appedecengko. Seandainya de nataro ihsana, makkeda sompa toi. Pak, iyami tokka ko linoe melalui kedua orang tua. Nappi tu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu khalaqna, inna khalaqnakum." Sesungguhnya kami menciptakan. Kami, Allah menghargai orang tua. Allah menciptakan melalui keterlibatan kedua orang tua kita yang tidak bisa kita nafikan. Kedua, pemimpin itu pahangi beneta. Mappammula cappa gemma lettu cappa age. Ti tetangga-tetangga garo ulunna. Matane tu iyaro ulunna. Bedda'na masole. Makko ke majjuta iye bawangnge napake te kalau botting. Kalau di Sengka ya kata-kata koro ta 5 juta sisa mappaselle. Iya mopa rokko tadangnge nulle yawana yase'na 2 kilo. Tanah. Bettuanna ada ero makkunraie mega tu perlu. Minimal lima ju, pakengkangi waju baru. Ukkaju-kaju. Bola aju. Engka topa aju-ajummu. Ko de gaga aju-ajummu ala cemu mende. Ya. Iyanaro parellunna yasengnge makkunrai, upimping yasengnge makkunrai, idi manenna missengngi wettunna anak dara agi-agi napparelluang ko tomatoanna mellau, wettunna beccu-beccu lettu ipabekke, makkokko de'na ko mani idi maneng. Serahkan kepada suaminya. Jadi baja sangadie, yakko ke mappakatattau wettunna tu anak dara ita, amma'na nagorai. Wettunna tu ambo'na, ambo'na, ambo, aga ero monri maggeroro, metau ka sedding. Makkedani ambo'na, "Tennanni, Nak." Indo'na, "Tennakki, pararami." Makkokkoe nakebbi mani, "Dek Budi, Deng Aming, aga ero monri Deng Aming, metauki sedding bela maggeroro." Makkeda Aming, "Tennanni, Ndi, pararami." Makkeda ita, "Mappararaki pale, Deng." Seperti itu kehidupan berumah tangga. Terakhir saya mau sampaikan, karena waktu. Makkeda toriolo, napasakki toriolo de, Budi, iyapa mbo mabbene mulle pippahangi paccolli loloengngi aju marakko. Biasa mo tengkalinga iya. Hah? Tapahani? Mega tu orane, Budi, cantikna anakna tauwe napubene, magempu pilina, makerra enninna, kinca bulu matanna, de'pa nagenne sitaung purana napubene, pappadani oto dompe lesso masinae. Nakojori anakna tauwe makkapuru marakko pada sisa to bitokengnge. Magai, manremi, manremi matteru, na de nisse-bissai pennena ko pura manre. Jaji idi, mega tu makkukkue, bedda soli nandalka pacantiki tappana. Na namo maga cantikna wita makkukkue, yakuitangnga fotona torioloi, lebih cantik orang dulu. Alami kecantikannya. Nasaba memeng iyaro napake ko allebinengengnge pappiara tubuh ale temmarusa. Tapaham moga? Makkunrai cantik, orowane ganteng pole ko manengngi ro allebinengengnge. Iyaro mancaji tau. Coba gare mita nanae. De telo paja sayang imut-imut. Kalau baru-baru lahir, iyanaro ipiarangengngi beneta, pappalolo fulana, tuli maggetteng oli'na, cantik alami, pattamba-tambami beddae. Aja to si andalkangngi, sampe-sampe makkukkue, makamummuni tappana tauwe aga nataro bedda. Detto gakkue. Etoro biasa paterlambai bottingnge gara-gara makkunrai. Tassitengnga jakku yolona cammingnge. Apa yappelle jolo nappa iliseki bedda. Pura si iliseki bedda, ikellu si enningnge nappa ipaleko. Tametta ladde. Seperti itu. Makkoniro kapura pirampengekki. Saya pesan kalian berdua sebagai penutup. Jokka ke Bone matu tauwe. Budi jeto. Jokka bajawi. Nah, jadi matu koni siap-siap menunggu malam pertama, ya. Malam pertama. Start program kerja. Malam pertama naseng torioloe identik malam kekayaan. Na iya wenni pammulang sideppe lanre itu wenni asogirengnge. To maccai pakkeguna wettunna ri wenni pammulang. Agana carata wedding pancaji wenni asogireng wenni pammulatta. Pertama, yako parentana agamata agi-agi melo ripegau, masero lebbi ko to majjenne. Bahkan engka gau ko lalenna agama de nassa narekko de to majjenne, pada-padanna to massempajang. Iya to sidi to mallebinengengnge, de tu gaga bedana to mallebinengengnge sihubungeng bedena na lakkenna. Bedana sibawa ko massempajang. Sama beribadah. Ketika orang pandai menjadikan, apa, melahirkan niat melakukan sesuatu lillah karena Allah nakattai. Iyanaro yassunnakengngi majjenneki nainappa tama ko kamara'e. Yakko loki tama ko kamara'e, usahakangngi pake ade'na parentangngi Nabitta. Yakko anu malebbi lo itamai, aje atotta jolo. Masigi, bola, termasuk kamara'na to makkelebinengengnge. Iyato siko WC, sebalikna. Sebalikna, abio jolo. Messuki mappakotoro, sebalikna tosi. Terus, bacaki bismillah. Abbere selleng, bere selleng muni. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. A'udzu billahis samiil alim minasy syaithanir rajim. Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yakko tamani ko kamara'e, to massalawa massikkiri. Massalawa massikkiri. Ada amalan saya perintah, apa, saya jelaskan di sini. Engka tu ko lalenna allebinengengnge, masero lebbi ladde iyonro marello. Pada toha wettu lalenna tassiminggu ko Juma'e nataro Puang Allah Ta'ala. Lalenna tassitongnge ko Ramalang. Makkotoro ko allebinengengnge engka to onronna. Yakko poleni ero onronna, Mati lampu ya? Atau itu tuh nih? Sambung. Sambung baca anu. Akkeda anre gurutta patasawufue, dua tu masero lebbi ladde yonro meloi di atae. Wettunna natujuki perri, yarega peddi taliwe-liwe. Jangan bersedih, ada Allah, mintalah kepada Allah. Yang kedua, wettummu runtu nyameng, lahirkan rasa syukur dan meminta kepada Allah. Nakko allabinengeng engka nataro Puang Allah Ta'ala surugana to mallabine. Onrong nyamenna yero. De gaga tau massakkarengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala koro tujunna. Bahkan malemma ladde napatakkalupa tau pegoengngi nasaba nyameng. Na iyatosi to macceppa kegunai, justru naliseki parengngerang ri Puang Allah Ta'ala. Yakko poleni ero onrongnge budi, ita, arengngeranni ri Puang mappancajie, Puang pakengke maneng sininna sewa-sewa termasuk totota nennia pappedalletta. E Puang, pappada-padangekka nyamekku urasakangngi makkukue. Pada toha nyamenna atikku marengngerang massompa ri idi, Puang. E Puang, pappada-padangekka nyamekku urasakangngi makkukue, Puang. Sibawa nyamenna pakkitanna atinna padakku ripatau, keluargaku macawe mabela makkita lao ri allebinengekku. Terakhir, e Puang, pappada-padangekka nyamekku makkukue sibawa nyamenna atuo linoku. Adi, tengngeramua. Terakhir, patadanni jaritta tellu ko posi'na beneta. Le jara yang kelinga bu jadi. Magi na tellu jari? Iyaro to rioloe mega ladde goggo'na to rioloe tampu paseng. Pada-padana ko apa bottingengnge, termasuk tu lise'na wala sojie, wala soji lolo lise paseng maneng natampu itu. Bahkan yang pori berre tau monri wettu cenyaku jaku jang itu. Ipodangi makkeda, "Budi, lono tu penre, pemenre pubene seddi makkunre berre tu nanre. Tennia daung, tennia nenne." Itu salah satu pesannya. Makkutoniro to rioloe, sisebbu gau seddi ada, masero lebbu mopi, sisebbu gau, sisebbu ada, seddi pangkaukeng, yaseng mopi pangkaukengnge. Makkutoniro taroni tellu jaritta, yakko purani tutup, puadani makkeda Budi, "E Puang, tapakkedallekika wija-wija madeceng sibawa tapitangnga decenna." Pappalampe sunge to ye, Bu. Pappalampe sunge to ye. Mega tau ipakkedalleki wija runtu deceng, de naseppani talele pammasena. Idi yello menni, e Puang, tapakkedallekika wija-wija madeceng sibawa tapitangnga decenna. Insya Allah ko wijatta, de talele pammasena Puang Allah Ta'ala ko de tapura tita decenna. Magi pale nangka jari, supaya ero anakta matu tuli indo jari nala. Iyaro ko indo jari nala to makessing itu, pappada maneng na passalawa badar. Weh, semangat pengkalinga. Pajjello, yaccinongi pajjellona. Punggawa itu pappada Pak Desa, biccu-biccu tona nekia parenta to loppo. Ri tengnga-tengngana to egae. Iyana yaseng tafaul di dalam agama, sennu-sennureng yapperruang ladde, nasaba iyaro naita Puang Allah Ta'ala maladde ini ta atinna, keyakinanna atanna dibanding baca-bacana. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Mari kita menutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin wa hamdan syakirin wa hamdan yuafi ni'mah wa yukafi mazida. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nurikal sari wa madadikal jari wa jama'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Nur, ya Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Eh Puang, iko mi risompa, iko tomi yonro melo tulung. Pada hari ini kami memohon, ya Allah, pakkedalleki allebinengeng penuh dengan kebahagiaan, keceriaan, ketenangan, lao ri atammu, ita sibawa lakkenna Budiana, Budiamin, nallebbang ri sininna atammu engke hadere, Puang. Pada toha assiame-amekeng, iya engke mupakkedalleki sininna atammu siame-ame'e, pada-padanna Nabi Muhammad beserta istri-istrinya. Ya Allah, juga kami memohon, ya Allah, anugerahkan keturunan soleh dan solehah, anak matturu na masabbara, pattola palallo, lao ri atammu Budi Amin sibawa bainena Ita, nallebbang ri sininna atammu engka hadere, pada-pada toha wija-wija madeceng, iya engke mupakkedalleki sininna atammu punnai wija-wija madeceng. Juga ya Allah, kami memohon kepadamu, anugerahkan kepadanya dalle malomo, mabbarakka, masagena, pada toha iya engke mupakkedalleki, pada toha alomungeng dalle, asagenangeng dalle, enrengnge abbarakkakeng dalle iya engke mupakkedalleki sininna atammu malomoi nennia masagenai dalle'na pada-padanna Nabi Sulaiman beserta Ratu Balqis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.